Nej saib ntawm no yog txooj qov tsov, txooj qov tsov dawb na. Tab sis txooj no mas yog txooj cog, txooj noj, txooj dawb, txooj ua noj na, txooj uas peb Hmoob ib txwm siv tsis muaj zaub peb pheej muab coj los tev es coj kib ua zaub noj. Kuv qhia rau nej os, txooj qov tsov ntawm no tsis hais txooj nyeg los sis txooj qus nyob hav zoov los kuj tau. Peb yeej siv tau ua tshua tag nrho. Tab sis mas nej nco ntsoov tias txooj nyob hav zoov noj tsis tau na, txooj hauv tom neeg kawg. Tab sis txooj ntawm no yog peb tsis muaj cheem tsum peb coj siv ua tshuaj los kuj tau, tab txooj nws tsis tshua tom heev. Nws zoo mus ntau yam tshuaj na cov qov tsov no. Kuv qhia rau peb hais tias peb yog cov niaj hnub mus yos hav zoov, es peb tseem pheej ntsib kev phom sij txog rau txoj hmab zaub kig thiab txooj zaub kig ntsuab ntsuab uas zoo li txooj ciav dej uas peb mus pheej chwv rau peb cov nqaij tag es khaus thiab mob. Thiab muaj ib yam uas nws kheej kheej, nplooj kheej kheej loj loj es peb Hmoob hu ua zaub kig choo, es hlab peb tas mob mob thiab o o kub kub. Thiab txoj hmab nplooj luaj peb nti tes tuaj tuaj plaub, es nws peb chwv tag ces hlab peb ces peb mus pom tej qov tsov los sis cov thauj yob no ces peb hlais, ces peb hlais nws rab kav ces peb muab coj los chwv rau ntawm qhov tus zaub kig hlab ntawd. Ces tus qov tsov ntawd yuav ua rau tus zaub kig ntawd ob tug ho sib tog, yuav ua rau tus zaub kig ntawd qhov hlab peb ntawd tuag rov qab lawm na. Kuv tau siv lawm kuv thiaj qhia nej os. Kuv twb tau siv kiag ntawm kuv tus kheej na, pab kuv zoo lawm kuv thiaj qhia nej, yog yam kuv tsis tau siv kuv yuav tsis qhia na. Txawm yog tej uas luag qhia rau kuv lawm los kuv yeej tsis tau siv pab rau kuv tus kheej ces kuv yuav tsis qhia nej li. Nej txhob ntshai tos nej os. Vim tias tus tshuaj ntawd, tus qov tsov ntawd nws yog tus yuav siv mus pab rau yam tom tim tom ua ke ces nws yuav mus daws tau tus zaub kig uas tom peb ntawd na. Yog tias tus qov tsov ntawd tom koj xwb yeej tsis tuag li. Koj muab nws coj los pleev rau koj, thaum tus zaub kig uas nws los hlab koj ntawd, koj muab pleev rau qhov tus zaub kig hlab xwb ces koj yuav tsis hnov tom koj ib zaug li na. Ces tib pliag ntshis tau 15 fub los puas sis tau 5 fub nce toj saud xwb ces koj yuav hnov qhov zaub kig hlab ntawd zoo ntaug zog thiab tsis kub tsis hnov khais khais li cas lawm na. Thiab qhov tseem ceeb, tus qov tsov no pab tau rau tus nkawj plev na. Thaum nkawj plev nej muab nej lub qhov ncauj qhov twg ntxais los ces nej mus ntxais nws cov taug, nws cov zis uas nws tab tom plev rau nej lub qhov nqaij tawm los. Ces nej muab, yog nyob rau qhov chaw zoo qhwv ces nej muab coj los tsoo zoj, muab coj los, muab riam phua tsuag tsuag ces muab tsoo zoj hab muab coj qhwv rau na, nws yuav tsis tom nej li na. Vim tias nws tab tom mus rub cov taug thiab nws mus tom cov taug lawm, nws yuav tsis tom nej cov nqaij li. Ces nej yuav tsis o thiab lub qhov nqaij uas nkawj plev ntawd yuav tsis lwj li na. Thiab nej yuav tsis o ib nyuag qhov li na, nej yuav nqig tag huv tib si. Thiab tsis hais thaum nej mus hav teb los yog nej mus ua txuj ntseeb plev na. Yam twg kuv qhia rau nej ces kuv twb tau siv yoom ntawm pab ntawm kuv tus kheej ntau tshaj plaws lawm na. Ntseeb plev nej ces txawm yog o liab ploog lawm los nej muab pleev tag nrho txij ntawm cov liab liab rov qab ces nej hlais cov kua mis dawb paug ces nej muab pleev na. Nej muab pleev tag nrho ntawm cov liab tag nrho tshaj plaws, tsis hais plev ua tej pob qas los rau ntawm tej di qhov muag saum tej, nej txhob pleev nqes qhov muag na. Nej tsuas yog qi qhov muag zoo zoo ces nej txhuam rau xwb. Qhov tseem ceeb ntawm peb ces ntseeb plev peb qhov muag ces o ua rau qhov muag tsis pom kev tag nrho na. Tiam sis nej nco ntsoov hais tias qos tsov mas yog yam uas pab tau nej cov o ntawd nws yuav tsis o ib zaug li na. Yog ntseeb plev nej lawm ces ntseeb ces ho ntsia plev peb lub qhov muag xwb. Ces nej muab pleev rau ces nws yuav tsis o na. Txawm yog plev rau pob qas los nej pleev rau ces yuav tsis o na. Qhov tseem ceeb ntshai tsam plev peb lub pob qas ces o mus txhaws lub pob qas ua tsis tau pa. Nej muab pleev rau na. Kuv twb qhia coob tug siv lawv zoo thiab kuv twb siv rau kuv tus kheej zoo ntau heev kuv thiaj qhia nej na. Nej txhob cia rau nej tus kheej o o o o ple laus es yuav khaus nej tsheej hnub tsheej hmo o tsheej hnub na. Thiab qhov tseem ceeb nyob rau ntawm tus ntsaum nab uas tsis hais yog ntsaum nab, cov ntsaum nab nyob pem teb plev peb mas yeej tsis tuag tau, tab sis mas nws mob thiab khaus ua ke. Tiam sis nej muab qos tsov pleev rau ces cov mob thiab cov khaus ntawd nws yuav swb tus qos tsov na, yuav tsis txom nyem peb li. Tab sis thaum pleev rau nej yuav tsis hnov tus qos tsov tom nej na, nej tsuas yog hnov cov khaus thiab mob ntawd ntaug lawm zuj zus xwb. Thiab thaum ntseeb plev nej, nej pleev rau nej yuav tsis hnov tus qos tsov tom nej li li na, nej txhob ntshai tom, tsis tom nej ib zaug li os. Ces nws cia li ntaus rau cov zis uas cov ntseeb tab tom plev xa mus rau nej cov nqaij ntawd tawm los thiab nws tsis tom nej li na, thiab nej yuav tsis o tsis txom nyem nej ib zaug li. Thiab tus ntsaum nab uas muaj daus tshaj plaws uas plev tau tuag coob leej ntau tus neeg ces yog tus ntsaum nab uas nyob hauv cov ntoo txiv zib na. Cov ntsaum nab uas nyob rau hauv raj ntoo, nyob hauv qhov ntoo, nyob hauv cov ntoo txiv zib, tus ntawd ces yog tus uas txaus ntshai tshaj. Tus ntawd plev ces cov neeg o ntev tshaj plaws na, o peb hnub peb hmo li na. Tsis paub nej li cas os, tiam sis ntseeb plev kuv ces kuv tsuas yog o. Thaum kuv tsis tau paub siv txooj qos tsov no ces thaum plev kuv ces kuv tsuas yog o ib hnub xwb, tiam sis rab ntsaum nab uas nyob hauv cov txiv zib na, plev kuv ces kuv o li ob hnub na. Tab sis kuv qhia rau nej tias puas hnub es kuv mus txiav taws no ces ib rab ntsaum nab plev rau kuv ntiv tes no na, plev los rau kuv, plev rau kuv ib ntiv tes, kuv ib ntiv tes xoo no na, nej pom lub qhov liab no. Ces kuv los txog tsev xwb ces kuv tu tsuag tsuag ib kawm taws xwb os. Kuv los txog tsev kuv ntiv tes twb o ple lawm na. Ces kuv los ces kuv txawm hais kuv tus tub nqa rab koob, txhob muab cov koob uas peb txwm siv ua paj ntaub na, tus koob ntawd kuj muaj taug thiab mob ntev na. Peb yuav tsum mus yuav cov koob uas lawv pab siv coj siv los tsib peb na, yuav cov los tso tseg thiaj tau siv. Ces o o lawm ces kuv yuam kuv tus tub muab kuv ntiv tes no nias na. Ces muab rab koob los txaug na, nej pom ob peb lub qhov koob ntawm no. Ces thaum ntawd muab koob los txaug kuv ntiv tes ces txaug to ntshua ces txaug ob koob to ntshua ces sib zog zuaj hom tsis tawm ntshav na, tawm kua dej daj rhuv luv xwb os. Tas ces kuv thiaj yuam nws tuaj hlais txooj qos tsov no coj los ci hauv lub qhov cub ces coj los qhwv qhwv ib hmos rau ces kuv ntiv tes Kuv ntiv tes nws zoo nws li no ntag, nws tsis o lawm. Tab sis mas cov ntsaum txiv zib ntawd plev kuv mas kuv mas zwm eev thiab na, khaus kuv tshab plaws nce tuaj puag pem kuv lub qhov tsov lawm. Tiam sis cov qos tsov no yog cov heev tshaj plaws. Yog muaj ces thaum tam sim plev nej ces nej yuav tsum muab zuaj kom tawm cov zis mus, es nej mam li muab coj los tsoo nyoos qhwv los kuj tau, ces txhob cia rau nej o ntev ntev. Nws yuav rub kom cov zis ntawd tawm thiab yuav ua kom cov daug ntawd tuag mus. Txhob cia rau peb tus kheej txom txom nyem. Vajtswv tsim muaj tej nroj tej tshuaj no los Vajtswv tsim muaj tej kab txhua yam txhua tsav, tiam sis nws yeej tsim muaj ib yam los kho tau. Es peb ua Vajtswv tsaug rau txhua yam nroj tsuag uas Vajtswv tau muab los rau lub ntiaj teb no. Es kuv tsuas yog los ntsib nej li no xwb, yog nej pom lawm no ces nej nco ntsoov mus hauv tej hav teb uas nej mag ntseeb plev thiab nej mag nkawj plev thiab nej mag ntsaum nab plev thiab nej mag zaub kig hlab nej no ces nco ntsoov muab tus no los siv rau nej txhua lub sij hawm thaum nej cheem tsum xav siv. Ces kuv zoo siab thiab ua Vajtswv tsaug los rau tej tshuaj ntsuab Vajtswv muab rau peb. Es kuv tsuas yog los ntsib nej li no xwb os, ua Vajtswv tsaug.